Ndikulandireni kulikonse kumene mungakhale nthawi ino ndipo pa Times Television TTV tafikanso ndi program ina ya Times Exclusive. Program ya Times Exclusive imatifika ndi thandizo lochokera ku Rainbow Paints. Dzina langa ndine Wonder Msisia Khan Pompo. Wow, I think Kate Beach looks amazing on the door. The electric blue calls it for me. Come on, look at the tango, candy pink, burnt orange, okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home. Tsopano ndati ndikuonesereni alendo athu mu program yathu ya lero. Alendo athu mu program yathu ya lero ndi Vice President wa dziko lino Right Honorable Dr. Michael Biswick Usi. Dr. Usi takulandirani Vice President. Kakhala koyamba kuyankhula ngati Vice President ku mtundu wa Malawi pa Times Television. Ndi choncho eti? Zona. Tiyambe ndi kuti 10 June 2024 linali tsiku limene amalawi ambiri tidazaza ndi chisoni titaziwa zotsatira za ngozi zimeneja. Ndimati ntangokufunsani kuti can you take us through chimachitika ndi chani monga ino amene munali achiwiri kwa Vice President then Dr. Saulos Chilima. What was happening to you and what were you going through during that time? Chabwino choyamba chonena kuti sindi maziwa chilichonse ndinachita kuuzidwa kuti ndege imene anakwera president athu yasowa. Koyambirira sinazisamale kwenikweni chifukwa amandiuza amati wazuna pa social media. Kena kono Honorable Njawala ndi amene anandiyimbira ndikundiuza ndikunena kuti tina tinyamuke tizipita ku Lilongwe. Pamene tinanyamuka nali ndije kuno. In fact nali ndachokera ku Tanzania ndikufika mdziko muno. Kena ko ndikunyamuka maliwara achitika Arafu Kasambara. Ndinali ku maliwara ku Arafu Kasambara. Ndili kumene koko ndinapanga communicate ndi a president Dr. Chilima. Kunena kuti maliro apita pa ndege kupita ku Mpoto. Ndili kuno. Ndi analusangalala kuna kuti chifanali anzawo. Kuti yo kulibeko ine ndakayimirira kuti kumene koko. Ndiye tapita ku Lilongweko ndimene kumamveka kuti ndege ikuyang'anidwa sikuoneka. Kena kuti kumamva za chisoni kuti apezeka anthu osatani amwalira. Ndimete macho kwa ife kupita ku airport ukalandira matupi abale athuwo. Ndiye munafunsa kuti ndimamva bwanji. Pali zinthu mwina zitatu. Choyambirira monga munthu ndi munthu. Oti anali munthu oti anali ni good health, sound mind, osadikirira kuti angamwalire. That munthu ni munthu ndichopwetika chomvesa chisoni. Chachiwiri anali president wanga ine vice. Zimene amanduza iwo chita izi. Ndimvesa chisoni kuti munthu amene anandikonda ineyo, mene ndimadziwira ineyo wapita. That was a burden to me. Number 3, the type of assignments zimene anandisira kuti ndichite ndipange report akabwera. Nimazungumza nazo munthu kuti pano assignment iyi it's not possible kuti ifike kumapeto kwake where you would say the preferred future or the desired outcome would be realized. Siziteka because anatitumawo kulibeko. Chifukwa tazi nomata kutumidwa kuti kapange chakuti ukabwerako ndi information yo ndikuuza what then. So zambiri zimadusa mmutumu kuna kuti
I had too much on me ndiyankhe choncho. Ndinakakonda kuti titachoka pamenepa ndikufunseni kuti kusankhidwa kwanu kukhala vice president kunali kotani komano ndidumpha kaye mundilole kuti ndidumpe kaye chifukwa kuti tayamba kale kukamba za malemuwa. Ndimangofuna nditadziwa munakumana nawo bwanji because timaziwa kuti iwowo ali ku UTM, inuyo nthawi inake munali ndi gulu lanu, I don't know whether it was a pressure group, oja zake alibe mlandu. Timaziwa kuti achilima kuyang'ana kuti ayende naye ndani, kenaka bam ayi Michael Usi ndamene akhale running mate wanga. Munakumana nawo bwanji achilima? Kuyambirira kunabwera akuluakulu ochokera mu dziko la Denmark, anabwera kuno kuzaona ntchito zimene ndimagwira ineyo wa ADRA. Ndiyeno anafunsa kunena kuti mmene tagwirira ntchito ndi iweyo tifuna timve kuti boma likuganiza bwanji za maprogramu anuwa. Ndiye pa ndondomeko yawo ya anthu kuti aone, one of them anali a vice president a dziko lino Dr. Chilima. Ndiyeno atapita kumene kuchako ma Danish analongosolera ntchito ine kunalibe, anena kuti ndisakhaleko ntchito zimene ndagwira Malawi muno andi ndalama zimene ndalowesa ku Malawi kuno zina ndi zina zokhuzana ndi ineyo za mmene ndimagwirira ntchito anamvera kwa akuluakulu aku Denmark. Ndiye atabwerera anandiyimbira foni kuti ndipite. Kuyimba foni kuchokera ku office kwa vice president. Okay. Ndili ku ADRA. Ndiye ndinapita. Ndiye iwo maganizo awo anali kuti dziko lino litukuke. Zama reforms zija zali mutu mwawo kale. Ndiye anandiuza kunena kuti pamene mukupanga ma programs anu muyang'ane mbali ina zokhuzana ndi mindset change kuti Amalawi mmene agwirira ntchito zisinthe. So this was the first time kukumana nawo. Mbuyo mose munamusana kumanipo nawo. In fact kuyambirira tinaonana ku Rios Hotel, amadusa ni madusa, sitinapasane moni, tinangodusana. Chabwino. Kuti ndinangona kuti official eno kuti napita mu office mwawo. When was this? I can't remember. Okay. Komano ali vice president boma la DPP. Okay. Ndiyeno later ineyo ndikuchoka ku ADRA. Ndikuchoka ku ADRA. My intention was not kuti ndiyambe politics. My intention was to form an organization called CODIPA. That was my organization. Sina ituluse komani nalemba kuti ndifuna ndiyambise program ya CODIPA. Community Development Partner. Ndinauza azungumagwira nawo ntchito kuti mundiona kuti ndayambisa izizi, sikuti I'm trying kuti ndipange outshine ADRA ndaisiya pamene ilipa ndikuyamba izi with my focus yoti audience zake alibe mulandu. Kodi audience zake alibe mulandu ndi chani? Audience zake alibe mulandu is a development philosophy imene ndinaiphunzira ndili wang'ono. Kwathu kunyumba kwathu amanena kuti ukakumana ndi munthu ndikupasa nzimbe for example leroli ndio kumana naye mawa wanyamulaso nzimbe akubwerapo umuthawe asakuone because it's like in a way ufuna sawa kugawiriso nzimbeyo asa ugawire kawiri agawire kamozi, and as much as possible try to earn your income pogwira ntchito. Kupempha sikupereka ulemu. Munthu ukamati ukudya zako you have peace of mind. This was because family yathu sidinali anthu opeza bwino. Now because tinali ndi anthu olemera mwachisanzo kunali a regional minister Thaya Kamuzu a Joseph Muleremba ndimacheza kwambiri ndi anawo kuvala kwawo ndi ife inali zosiyana kwambiri. Sindimabisa ndimauza anthu kuti mavala makabula awiri thako ndikumaoneka. My mother used to say, you know what, usamadandaule iwo aja kuvala bwino kusukulu kuja kulambira kuvala bwino koma one thing chimene Mulungu anamveka aliyense amene akufunira ndi the brain. Ndiye iweyo brain yako yo ndio sauka. Make sure kuti brain yako yo uyigwirise ntchito. Ndiye ndimawerenga kwambiri. And because of that nimapita kugwira ntchito kuti
ndikumagula juzi yanga anthu bwana tipunya ntiru yoyenda faida ndi matipoti apapa ndiye ndimakhala kuti koma t-shirt pini juzi itu ndiyanga ndagula ndekha ndiye maganizo ntakula mati audience zache alibe mulandu ndemati ndi philosophy ngati kuti ndi nzeru chabe si gulu la anthu si ka pressure group. It was a development philosophy imene ndinafuna kuti ipange khala ngati kuti catchword kapena imene iziyendesa Codipa. Ndiyeno nditamba kuwauza azungu apa sindiyatchula kuti ndaziko liti ana no, this thing is much more than just zimene kulankhula iwezo tabwera kuno. So I flew out pita ku dzikolo ndiye kwanena kuti mukabisiranji pali zina umala nena zina sumanena ali sada kuti azungu chilo chimene akuziwa wanena chilo chimene akuziwa wanena dziko lizilikhala dziko nkuona pa makhala zina zosunga zina zonena ndi makhala dziko. Ndiyeno nenda kuti tukugulira tupangira salu ma t-shirt zipewa ndiye namba kudinda salu ma t-shirt zipewa ndi zinabwera zambiri sanje tukaronga. Then when I was looking for ADRA, we had 50 operational districts. Then time Saudi Arabia alibe mlandu mose muja kuno mafumu akulu ena anali momwemo ndio udi azaje ngati kuti it was like bushfire. Achili maso anandifunsa kodi odi azache ndi chani nalonkusolera pamene bono mukukambirana zokuti muyende nawo. Pembo sinabe kukambirana mianka kufusa kuti odi azache alibe mlandu ndi chani kufusa nambe kukambirana zokuti muyende nawo limodzi ndipo sindimadziwa. Ndiyeno nditapita kumene kuchako ndimene amandiuza za mmene DPP ndiwo zikuyendera kubanira kuti anytime nditakuchoka political life yako ufuna kuti ikhale yotani that inozandale because that time maiko akunja azungu madonors amandinyengerera kuti nakuti uchoke mdziko la Malawi ukakhale country director ku dziko lina or upite ku Africa region ukakhale kuti ukakhale kumeneko. Ndiye manena kuti I cannot go there. Ine ndikhala ku Malawi konkuno to save Malawians through Codipa. So tinakanikana kuti sindipanga zimenezo. Ndiyo anaamba kumaona zija ma clips kuti Alan Ngumuya akulankhula. Chifukwa Alan Ngumuya ali mmodzi wamene anapangisanso kuti achirima ziyende chonchija abone kalindo kumalankhula. Ndiyeno kuti ndiziona kuti apapa afuna tigwire ntchito limodzi. Ananduza kuti mmene momo ndayamba PhD yanga ndiyamba PhD ndikupita kuti ndikapange defend ndi nauza kuti ndipanga consider so adachita kunena kuti ndifuna titakhala limodzi pa ulendowa kunena kwa chanana kuti you are the type of a person that I would like to work with. Ndiyeno kunduza kweni it wasn't him unalulendwa ona Bonoero Masangwi tenti kwene ntchito limodzi ndiye ine sinapange abandoni ucheni odi azachalibe mulandu chifukwa azungu ananena kuti andale atakupanga disappoint awawa usadani usasiye so naina ugulu limaendabe ndina auza kuti gulu zani sindipanga disband ndiyeno atanyamuka iwo ine ndanyamuka kupita ku England ku school anali pa masintha ananena kuti amayiko usi tinawo limodzi ananena ndiwo amayiko usi tinawo limodzi sina nyinyirike chifukwa kuti tinawo limodzi shall mean kuti ndakhala advisor shall mean zambiri nitabwera kuno ana kuti tufuna kuti tigwire ntchito limodzi so audia zachewo UTP ndi Chidima movement zibwere pamodzi so ine akambala tinapita ku Lilongwe ya Chidima tinali atatu ndi panali so awa kujalani anali bwera ndi akambala ineso ndi gulu langa koma ine napita ndekha so we came together ndikhala jani UTM. Now kumene kuku
mudalowa ngati ndani ngati just member achifwa tizithamanga kwambiri ifati ndi nkhani zambiri zoti kambirani. I want to understand now appointment yanu no ngati running mate. Mutalowa UTM anakusankhani ngati running mate kenaka kukhala vice president wa UTM chinamba ndi chani? You became vice president of UTM kenaka kusankhani ngati running mate kapena nakubweresani from nowhere kukhala running mate and then you became the vice president of UTM. Okay, constitution ya UTM imanena kuti amene angasankhidwe kukhala running mate amene ndi vice president. Oh, so by virtue of becoming a running mate, yes, you are vice president of UTM. So in your case, that's how it worked. Yes, in fact, ndinali ku Darab ndimakasewera mpira za social. Ndifa amvula zakale. Okay. Yeah. Kodi mamenya koso kampira ka? Maona ngati mangovala jersey ya Flames. Makankaso. Ndimatembenuka. Ndimatembenuka. Ndiyeno ndili kumene kujako tikusewera mpira. Phone inamusira Nyamata panja. Ndakuti phone. Ndera thamangana final kuti chilima. Chilima. Ndini nayankha. Dada muli kuti alima nthaya nteza. Mundipeze kunyuno uko. Kunyipache konkuno. Kumetu panga interview. Kunoko. Mudi kunoko. Ananditana. Ndinabwera. Napeza kudya mteza. Ndino ndakhala pa mpando wapadera. Ndati ai tabwera ukhale apa. Iyo apa ine apa. Bana kuti tete zija nteza. Ndio ine naona ngati kuti ndikulimba. Kuti akulu apuna tizija nteza. So no, he meant it kumano ine I wasn't comfortable. Mfukulu olemekezeka tizija limozi. So I kind of resisted pang'ono akuti tidye nteza. Ndiye natola udya ndiye andiyangana straight. So the look you know ndala kwa chani mtu wangamo ndakuti meta khalira chonchimu ndikufuna inu ndine tigwire ntchito anapanga chonchi dzanja. I remember vividly inu ndine tigwire ntchito ndikutere mpaka nakale. That's what he did. Ndine navomera. Sinadziwa kuti akutanthauza chani running mate. Navomera ndikumapita. Ndiye misonkhano ija mwalankhula nawo ndiye amadita naitana kukakhala convention. Fana ndifuza kuti convention ufuna ukamake contest udindo wanji. Ndati ine sindikapanga nawo. That's what I told him. Sindikapanga nawo convention. Chifukwa ine mtu mangamu zoti nikakhala ndi udindo wakulu kundaleko ndimaona akulu ane kusogoloku, there's no way anganditenge ineyo. Akulu ane ali kumene koko. That I'm not going to contest. Then now you should go and contest. Ukapeke contest kutoka kale director wa strategy. Ndio uyambire pompanopa. So I started working with the strategy ya UTM. Kupaka sonyeza, kubagina uchilo limozi, kupita kujani nakawina. Ndawina anandirembera message mukholo momwemo. What does he mean? Ananemba kuti first step. And my first step, what does this mean? Ndi nati ndikafunse kabla sakafunse. Ndi nati afunse. Amani my first step akuti umukumpukira nakuita nani ndikuja nteza nati inu ndine and actually manali very sharp. Inu ndine ndifuna tigwire ntchito mpaka nakale. He also demonstrated na chitira mpaka nakale ndikumati akuti ine ndikalankhula chinthu sindima chisinta. Hasi ndi kumakhala ndi kira kusamva kuti running mate ndwakuti running mate ndwakuti sana ndiuze kuti ndika running mate ineyo. He didn't say that. Ndiye Joshua Varela ndimana ndimbira ne phone tipezane malo akuti tatisana kwene kuchako ndakunena kuti ndabwesa mafomu awawa. Tikuti ma nomination ndi mawa. Koma mene mwaba ndifuzani ndipase CV yako. Zonse apanga collect for me chimene maganiza. Zonse bezi maonekera chiri chonse it was afuna ndikhale advisor wow. Chibwino. I was getting kuti
akulu awa afuna ndikhale advisor wawo. Isweni yananza kuti mafumu tabanga ni firu. Kwa yangana ndo zaura ningimetitwisi. Ndi namba kufusa ndi atampanga ni firu. So I feel mafumu seaja. Ndi nadziwa kuti ndine rangi meti zeni zosimikizika. Mufira mafumu kuti mawa. Ndi anthu amapita kunyumba kwawo kuti aone kuti amutenga ndani. So he told me because people are very anxious. Iwe ndikubisa. Zina zimene anandiuza sininganene panopa. Chabwino. Timafuna kuti pepane titakugwirana kugamba. Timafuna kuti tiziwe zimenezi zifanye kuti zili ndi bearing pa zimene tifuna tikambirane kupita chisogolo. Chifukwa anthu amafunsa kuti Achilima adaona chani mwa inu zimene mwina padakali pano anthu sakutha kuzimvesesa. Mukuona ngati mutakhala kuti mufuna muikepo chinthu chimodzi. Ndi chani chinachita strike iwowo kuti out of anthu amene ali nawo pa nthawi imeneyo achite settle for you. Amene maoneka kuti mnali ndi zanu kale zimene mapanga, which is what we also see so kuti okudya zaka libe mlandu uja kubweranso, because I've heard you mukunena pena pache. Adaona chani mutakhala kuti you want to put your finger on one thing? I'm not very sure, but I can only suspect or speculate kuna kuti amakonda kunduza kuna kuti your sincerity strikes me. Your sincerity strikes me. Anthu ambiri andale ama nama kwambiri. They will come to you akuza izizi ukakapanga zina. Ndiye akatero he was taking me through what he has gone through. Ine ndikakwiya, I don't pretend. Ndimati zikakuti zasokonekera tilibaziko la pansi ndimapita and I would tell him chakuti then we would talk ndikuti zata. Then we would say your sincerity strikes me. Ndiye anditume ndikabwerako izi zateka izi zinateke chifukwa chakuti. Chabwino. Now unali ubale wa choncho kufikira pamene Achilima matisiya kapena along the way ubale wanu unazapezeka kuti wasintha, because we now want to come to you now as now the vice president. Achilima ndi ine from nthawi imene tinadya nteza limodzi kuno imakhala reference point. Ndikakhala kuti ndakwiya chifukwa kuti ena ache anena zina zake Kuti kuliyena manena zina mchipani ndakasiri ngati nyumba simulephera kuyambana, nyumba simulephera kutokosana. ovuta ndi ndani umene? Yeah, I cannot judge kuti ovuta ndi wakuti, but what I can say is kumakhala kuyambana. Chabwino. Ndiye ndikakhala kuti ineyo zandizunguza, ndiye ndifuna ndipange react kapena ndibweze moto mene ndikufunira ine. Ndimati ndisapange izi without telling him. Ndiye amanza kuti hayi chief mukumbukira tikuja tesa paja. Omaita ndina kuti chief. Amati na chief. Akati chief numati chani? Chief. Ino somati chief. Chief. Mukumbukira tikuja tesa paja. Nandifana kugwira ntchito ndi inu mpaka na kale ndikumati so uno mukayamba kumvera izi inu ndiye tigwira ntchito mpaka na kale ndeni maseka. Mbana kuti inenso I'm going through this. Him ngati president wa Chipani ine vice president timakhala ningo zambiri za anthu awiri. So makamba za Chipani ndikumakambaso za anthu amene ali mu Chipani. So pano zoti nayambana nawo kulibe mpaka na tsiku limene iwo amafika mziko muno nitakonzeka ndikapase ma report. Mina amafika mziko muno kuna nikuona kuti ndikachoka kuno ndipite ndikapase ma report. Zoti so anyamuka akupita kumalijo kwa akasambala. I didn't think fani mata angobwera kumene ine ndakayimirira ukuku, that is enough. Chifukwa I even called akazawo akasambala ndikukamba nawo ndikucheza nawo akulu sanabwera pajapo, they knew uyu wabwera malo mwa Achilima. Chabwino. Zatigwera amene zinatigwerera muja tinazaona UTM ikutuluka koyamba kuti ikalankhule kwa anthu. Inu munapita nawo. Anakuchita na acknowledge simunalankhule kalikonse. What was happening that time? Munthu ukakhala mtsogoleri uzidziwa kuna kuti
ndikamathamanga kulankhula ozikonza palibepo. Ndiye ena akamalankhula amene ali mbuyo mwako, you can come and say analakwisa uyu. You have the opportunity to correct things. Kuunikira ubale wa UTM ndi MCP kuti udayamba bwino kumapeto kusuma bwino kunena choncho nkulakwa? Sikulakwa. Komano you have to unpack. If UTM ina nisogoleri komanso kuli chipani. Kukunso kuli a president Achakwera kuliso chipani. Now ubale wa UTM ndi MCP tikamati sunali bwino. That is true when we are generalizing. Now if we want to go to specifics, you say our purpose is maenda bwino, our purpose is maenda bwino, our purpose is maenda bwino. That's how I want to put it. Okay, fine. My point is idafika nopo makaikirana. Like trust was removed to the extent yokuti MCP UTM kumakaikirana nchifukwa chake ngozi jeta chitika mwina taona anthu akuchita react mosiyana moonesa chikaiko chake chokuti if anything happens to munthu wa MCP amugwira ufiti wa UTM. If anything happened to munthu wa UTM anthu amugwira ufiti wa MCP. Is that what you also seeing inu amene mnali kufupi kwambiri zimene zizikapera zimene anthu ena maona amene anali kutali? Mvinene chonchi Achilima moyo wawo wandale ndi ubale wawo wa ndi Malawi Congress Party ni mazuwa zambiri ineyo ni mazuwa zambiri ndikuza ndikuti pali nthawi zina ni mathamanga uku kakupana ndi president kulankhulana tamanga one day na tamanga uku kulankhulana ndi president ndikuti ndikubwera ndikufuna kakumana sunda Achilima kupita uku kukagambirana nawo panavuta izi siningalongosole mungomva kuti ndinapita ndikira ndimalize kunena kuti kupita uku ndiye kuti pali nkhani imene kuchitika. Ndinalankhula kumulanje kunena kuti sindikufuna kuti pakhale cyclone Fred wa politics pakati pa Achilima ndi Achakwera. Matanthauzo yani Cyclone Fred ndi mavutoto. Achilima ali ndosatirawo akati alembeza ku Malawi Congress Party ngati dziko lithalero lomwe ngati mawasilibwera. Aliposwena ku Malawi Congress Party akati alembeza ku UTM ngati dziko lithalero ngati mawasilibwera. So I was saying musapange fuel kuyambana kwa awiriwa. And I went on to say even the exclusive interview ndi bwana Brian Banda ndinanena kuti zomwezo nasikamaso kumulanje Achilima ali apa president ali apa kuti Chilima is a politician that comes from Chilima a Christian. Maomena jesina kukamba chisawawa ninakamba chifukwa nakuti nimagwira nawo ntchito pafupi amanduza zambiri amandituma zambiri zimene ambiri mu chipani cha UTM sanani akuzidziwa. Even in an organization knowledge management pali zina zimazuika ku board, zina zimazuika ku management, zina ku operations. You sieve kuti information iyi board level, iyi a management, iyi a operations. Zimachitika zimene zozo. Chingale Bible somewhere po akunena kuti ufuna kuziwira nje zambiri uzikupwetekese mimba. I've just forgotten the verse. So know what is enough for you to be relevant. Don't try to know too much that will just poison you and you become irrelevant. So Achilima mapanga analysis knowledge management amadu how to manage information. So let me stop there. But don't you think kuti ngati anthu sakuziwa zambiri maybe that's what we are seeing today. Chifati kuona anthu ena amene akukhulupirira kuti ubale wanu ndi Achilima sudali bwino, akukhulupirira kuti inuyo si a UTM kwenikweni, koma chifukwa cha ngozichi mwapezeka kuti mwatenga upresident wa UTM. And I don't know kuti momwe amakusankhani vice president a president Achakwera amatenga kuti nikutenga Michael Usi who is the minister of environment kapena amatenga Michael Usi
who is now the president of UTM kuti ndiye akhale no state vice president. Ndiyambe ndikunena kuti anthu am central committee ya UTM kuyambira a secretary general to everybody amene amaganiza kuti Achilima ndine ubale unali osokonekera, then ndingadabwe kwambiri chifukwa zonse zimene anthu akumalankhula pakali pano so a UTM savala makaka samabwera ku khoti zambirimbiri zonse zija amauza athu ndipo anaziyankha. Amauza ndani? I don't know kuti amauza ndani. Koma zoti iwowo information akulandira amandiuza. Achilima? Yes. Zimakafika mpaka na kwa malemu Achilima. Amauzidwa. One. Suwa UTM uyu. Nde ada kufusa nipo. Kuti kodi pajamati chief. Chief. Kodi ndino UTM kapena mupanga so. Sanga ndifusa ifa amadziwa zimene timachita. Ndiye amango ndiitana kunena kuti chief. Kwanza chief muzikukhanga ndi kuti nasi ndingopanga imagine kuti chief. Amanena kuti chief mubwere patuluka izi musapange react zokuti simvala mainfomu makaka simupita ku khoti mkhangati kuti mukudana nawo akuti ndinu wa MCP chief musapange react. Ndiye ndimana kuti mundipwetekesa ndakuti no I'll handle this and anapanga handle. Central committee yonse ili pomwepo zimene zozo anapanga handle. Now pamene Achilima anatisiya kuona kuti izizi zikutuluka nkona nangokhala chete kuna kuti iyayi nkhani izizi Achilima anatani anaziyankha. Achilima was so smart, he wouldn't have kept me close to him akanakhala kunena kuti zimene ndimachita ineyo anali suspicious. Sibweza akumanditumabe pali zina zimene ineyo ndimanena kuti ndizafa nazo sindingaulule. This is politics. Anali bwana anga meaning kuti right honorable Achilima kanakhala kuti alipo for whatever reason akufuna kusiya kugwira ntchito ija akanatha kupanga recommend zina lanu kuti chief wa atengeni akatenge uyo. Not I think so, I know so because he said it and anamuuza munthu wina ndipo so you know what Achilima anali munthu wodala kwambiri in many respects. Lero if patakhala ngati kuti wina wanena kuti amipingo inu azibusa kapena maloya amene akudziwa zimene Achilima amalingalira za uyu Michael Usi tabwera ndikuno anamuuza wina wake ndili pomwepo patachuka nkhani yonena kuti sangathe kuyimanso fa constitution siku alola amamuuza somebody ndili pomwepo and I don't know why people kulimbana ndi izizi ngati ndingaime uyu alipo ndiye ndinanena kuti wauza bwanawo inetu ndili wang'ono ndi background yangayo ndimanena kuti Ambuye Mulungu mutalola kuti ndikhale mphunzitsi wa primary ndizagule njinga ya moto yanga ya Yamaha there mwandita. That was malinga ndi by that time ndiye zoti pali president pali vice president. I'm not somebody that to sit magaza ndakala president or ndakala vice president. Mena mazo Achilimamo tukulia ntezamo sinali mutu mwanga ndieno mandifunsa fuzoti wodi anantenga kati ndani. So I was coming to that. Yes. Ine ndinaitanidwa dear president State House ndikukawuzidwa. He did not tell me, the president, kuti the basis for appointment yanu choti inuyo mwachokera ku UTM kapena inu ngati independent kapena ngati chanchani sana ndiuze anangoti inuyo ndakusankhani kuti mukhale vice president wa dziko lino ndikukamba zonse zimene akudikira kuchokera kwa ine komanso zote Achilima ndine tinali anthu ogwirizana kwambiri a president amaziwa. That's why sometimes I could go to the president kuti kuti sopano ndi amaziwa kunena kuti uyu waziwa bwanji izizi ndi kuti wanena amuza
So at the time amakukambirani mukuziwa kuti sopano akundisankha ndine sinatulukepo ya UTM tonse ngati mese munakambirani kuti meza tenemu nde kuti tipitirabe kuyenda limodzi. That was going to be too much. That was going to be too much. Our president Yamakala very systematic. Amakala the agenda. So the agenda for the day was yes, within the Yankee. Were you surprised? Yes, no. Yes, surprised because Nimati kundisankha kuchoka ku tourism kupita ku natural resources. Pana zifuko zambiri. Ku natural resources kuja kuli mpika kumene kuja kumpika wandalama kuli ndalama yoyo. Natural resources ni ndalama choto. That's why president Oyamba akamuzubanda natural resources sama mpasali sama kala yake. Andamona ngati kuti munthu akakuti sakukonda amakuzozika sikira ndi zinyama. Natural resources ndi ngodi tikaupanga manage bwino. Nkuna pakali panopa kumene kujako mena kukuyendera zikakhala kuti ma fruits agundika kutuluka. Komanso takwapula masivo servants ena ndikwachosa ena. Mene kujako dziko lipindula. So you are the vice president. No, ndisaiwale apa. So you are the vice president. Komanso mudakaliso ndunaso yangudi mukunenawo. Chifanyika mati magwira ntchito kapena. Yeah, so no ntchito zotu zili ndi meaning ina. Oh, nimeona ngati so mwina achifanya kuti ndieno ndi yake guys zoti yes no. That's what I said. Okay. Yes. Nali surprised. Chifukwa chona kuti ndimani nakuti zimene nakambira nawo zokhuzana ndi ku natural resources. Ndi chinthu chachikulu kwambiri. Sangani sankhe kukhala chani vice president because uku ndamba kali ntchito zo gwira ntchito ndi maiko akunja ndapanga kale ma links ne pali pakali panopo ntchito yanga iyi moti maulendo enda ndalephera kupita chifukwa chonisankha kukhala vice president atandipangira kale approve kuti ndani ndipite. So akana pana kundisankha I was not going to be surprised. I was not going to complain because I was saying udindo ndipasawo anthu ambisa kudziwa ndi udindo wa ukulu. No, because achirima amanyada nkumanena kuti I have a minister mu cabinet umumu a performer. Komanso ntchito ndikapasidwa ntchito ndimayigwira ndi mtima wanga onse. So arandisankha naziwa kuti uvipi iwo ndipanga perform. There I was not surprised. Ndi chifukwa chani anthu mukuonabe kuti UTM ena ukhangati akuwinya. Tinaona ukhangati kunali central committee yayi kuzalengeza tatuluka chipani komanso ine mukulumbira mujamati andikakamiza kuyenda ndakazanga timve zonsezo. Ngati mukungotsegula kumene kanema yanu mukuonera Times Exclusive mene tikucheza for the very first time ndi Right Honorable Michael Biswick Usi amene ndi vice president aziko la Malawi kupereka interview yawo yoyamba ngati vice president kumtundu wa Malawi kudzera pa Times Television. Programu hii imatifika ndi thandizo lochokera ku Rainbow Paints. Mukhale pompo. I think App today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Welcome back ngati mungu tsegula makanema anu ndi Times Exclusive imene matifika ndi thandizo lochokera ku Rainbow Paints pa Times Television TTV komanso pa Times 360 Malawi pamenepo ndi pa Facebook page komanso pa YouTube. Alendo athu ndi Dr. Michael Biswick Usi amene ndi a vice president aziko lino. Ndakulandira Right Honorable ku chigawo la chiwiri. Now tinasiya pamene timanena kuti
kodi ubale udali bwanji a president akukusankhani munadabwisika. Now mwasankhidwa ano kuti ndinu a vice president, mukufuna mutatani, tili ndi almost a year plus imene mukhale mu office imene iyi, mukufuna mutatani kuti at least muchaka chimene chichi, yes office yanu ndiyo tumikira a president, koma mumatha kukhani maplani anu kuti muthandizira ndi a president anga ndimafuna nitapusha izi ndizi. Anthu akamakumbukira office imene iyi aziona kuti ausi 2024 to 2025 at least adakankha izi. Chabwino ndiyankha chonchi. Ndili nduna ndikakumana ndi a president ndimakonda kubweresa nkhani ndimalankhulana ya anthu osauka kwambiri, ndikumanena kuti malawi muno tanapita kusauka tina yakwana kuwathandiza, ndiye nkumaonanso imene anthu ntchito akugwirira mboma, ndiye amadziwa kuti ambiri uno ndili nduna ndimakonda kupsa mtima. Ndinakambaso nthawi yake tsopano kupsa mtima nkuonera kuti sizimasangalasa kunena kuti uli galimoto kwekwe ndiye when you look around kuona kuti anthu akusauka kwambiri, ndinu some of us zimatipanga bother kwambiri because it's like munthu olemera kwambiri pakati pa anthu osauka, and it's viewed kuti iweyo ndamene, and it's not just viewed ine paka ndi am second in command, ndiye mavuto anthu akusauka if they want to blame apanga blame achakwera komanso atakundipanga blame ineyo kuti sikuwathandiza president. So number one, zimene ndakhala ndikulankhula ndi bwana Chakwera a president kuti easy now ndayandikira kwambiri, sinimakhalanso ndi maganizo na kuti bwanji bwana titakauza anthu nakuti apengeza kuti ndayandikira pofuna kutyapulapo ndikoti bwana ndikatyapule bwanji augo mwapemphapo kale fanda kuona ni mwamba kale kutyapula. Chilichonse mene ndikuchita inetu ndikuchita kuchokera ku office ya president, sindikumachita zinthu moti mwachisawawa. Ndikakhala kuti sinauze ndima kuimbira phone pali chakuti different bank chakuti go ahead, chifukwa ineyo ndikugwira ntchito mu office ya president, zochita zanga siza paralelo ndi a president, ndikupanga zinthu to complement zimene a president andituma, ndi zinthu zina zake zimene zonena kuti sindingathe kuyimbira. I know common sense kuti ichi cha president andiuza kuti usapange, ndindabwe kuti ndisapange we ndipo lizina nitakukutumula pomwepo because I know munthu apapa. For example, you find munthu akuba, do you need permission kuti umugwire? You don't need permission kuti umugwire. So there are certain things I just have to use my brain to say apapa I don't have to bother the president kuti nikapangeza andabwanso kuti iwe ufusa mezo ifanyani. So madisi mupitamu muzipatala mupitamu uthenga umene mukufuna kuupereka ndi otani for avoidance of doubt? Mufuna kuwagwira anthu amene akunyenya, mufuna kuti mutani? I'm informed by experience ya ku ministry kabena kugwira ntchito ngati clinic officer so paja mudagwira ntchito. Ndagwira ntchito ku chipatala, ndagwira ntchito ku ADRA, ndagwira ntchito mboma, ndiye ndimatha kuona kuna kuti pano patu ndalama zilipo. A president tikamakambirana umene koko amana kuti chakuti let's try to do these things by entire doubt. Kupita kuja ndio mapeza kuna kuti system makuti kapena uyuyu wachedwesa, they have got their own way. For example, ndinapita kuchikangawa ndikapeza kuti anthu akuba ndalama za nyumba kumene kujako, munthu amene ujayo anapasidwa promotion. You get me? Anandira kata promotion, nachita by chance ndikuipeza kuti mukupanga promote uyuyu, ndiyanazo kuti siziteka ndakalipa. I'm saying awawa nkhani imene yasinati mpaka na lero imadusa uku ndiye mulungu wangoti ukhale vice president imene jayo itabwino. Now what I'm saying is chimene sichili chabwino it must be corrected. Anthu akuvutika, that's a fact. Koma kuvutika kukhale kunena kuti we cannot do anything about it tili paziko lapansi,
but where tingapangepo kanthu tipangepo kanthu kuti anthu kupwetika kwa zimene akupweteka kumva kupwetekako tizichepese. Now mukamapita kumene kuja kaya ndi kwa ma DCs muzipatalamo ndi kwina kumene mutapite mmene mungaganizire tikonza kumene kunchirako muona ngati mwina mukanayambira ku Capitol Hill tiyambe kukonza kumutuku kuti tikakonza kumutuku uku kumchira kuikonzeka yokha mukwanisa right honorable kuti muyendere timono ti sena amene amatumba kumene kukuti ali ndi ma connection kumwambako. So pano nanga si mmene tikulankhula ino ndi ine akumvera akuyanga napo ndi imene tisayikambirani simufuna kuwauzira kuti mufuna kupanga tikati ma surprise uje tisakambirani. Ineyo chimene ndinganene kunena kuti ndabwera chito kuchipatala paja mmadziwa mukakhala ndi tissue imene ili cancerous kuti ndi ya cancer, you divorce that cancerous tissue from the patient, ummadula, the patient will survive. If you say will timkonde, you die. So civil servants that are not relevant achosedwe. Ndipata mkachosa ndiye kuti apita ku koti. The reason why government imapeleka ndalama zambiri kupanga compensate anthu olakwika akachosedwa, we have no evidence. Nkona napita kuchola kuja mafusa kuti aku HR give me the file ya ma appraisal ya staff appraisal ili kuti no appraisal. So you cannot say nanchosa uyuyu because you're not performing. You have to tender evidence which is not performing. Those things have to be in place. Now tinafika kumeneku because timafuna kuti tione kuti tachoka ku ubale wanu mene munapezanirana ndi Malemu Chilimaja kuzafikira pa ngozi yatigwera akusankhana president. Would expect kuti mena Malawi mene amasangalalira amene amasangalala kuti masankhidwa inu ngati vice president UTM akuchipani kwanu kumene inu yonso pano mwatenga udindo wa president malingana ndi constitution yanu amene okhala usangalala kwambiri. Koma that is not the case. Kukuoneka ngati kuli anthu ali mbali ziwiri. Pala anthu ena amene akuoneka kuti akusangalala kwa pala anthu ena amene sakusangalala. What is happening with UTM right honorable now as the president of UTM? Number one, tili pa dziko lapansi. Mimba mwanga mumandipweteka nthawi zina. Matumbo ake anga. Si matumbo a munthu wina, matumbo anga amandipweteka. What more ndi anthu amene ali kuti si matumbo anga ndo ali panja ukoko. Mutu umandipweteka wanga umandipweteka ine. Zino kwa ndipweteka langa. What more ndi anthu amene asali part of me. My job as a leader is to understand them, bring them together for the greater good. And I can tell you, as Secretary General, Honorable Kariati, anali nyumba munomo. Lero. Ndinaitana kuti abwere kuno. Anabwera, takambirana. I will not tell you takambirana jani. Takambirana ngati ana abanja limodzi. One thing that I will mention, kukanga naku sikuthandiza anthu. Inazima iko usi. I'm not going to fight anybody. My job is to do my job. Kodi akukuchitani recognize ngati president wa UTM chifukwa ena manena kuti iyayi akungogwirizira kale. Iyayi Akariati sanamizire kuti akuti ndikugwirizira. Even kunsonkhano kumene amakalandira akabambe ananena kunena kuti we are recognizing Amaiko Usi ngati president watu. And he has been saying that to me. So bono sanene kuti ndikugwirizira because constitution yatu, I think article 13 yes. Subsection 3 akuna kuti vice president azimuthandiza president wa chipani icho kumutuma kumuthandizira zonse. Komano chachitika kuti president usangate kukhala president wa chipani kawadwala wamwalira automatically ntchito zonse conferred kwa president zimapita kwa ndani? Kwa vice president. He becomes president wa chipanicho. Article 4 ya article 13 subsection 4 yes. Ndiye ikunena kuti ngisachitika kuti a president yo ndi a vice president yo onsewo sakati kugwira ntchito zawo
then NEC itakukumana pasanapitirire masiku 90 kuti asankhe now acting podikirira convention. Chabwino ndi inu ndi president a UTM panali msonkhano wa Central Committee umene umayenera kuti uchitike. Tidazamva kuti khanga twalephereka malipoti ena nkuzati yayi kumano atatuluka secretary general ndi ena kuphatikizapo mneneri wa chipani chanu adanena kuti adakumana chifukwa choti adakwana quorum, kumene anauza mtundu wa Malawi kuti ngati UTM nonse mwagwirizana kuti mutuluke kutonse. Ndi zimene munagwirizana ku UTM kuti mukutuluka kutonse. Komanso msonkhano wa Central Committee udachitika amene akuitanisa ndani? Ndiyankha pawiri. 1, wena akuitanisa msonkhano ndi president wa chipani, in this case ineyo. Number 2, chifukwa kuti UTM pakali pano pali zambiri zimene zikuchitika. Ndaina na secretary general talankulana, anthu akuluakulu ena ndalankulana nawo. Now because of that, mu spirit imene tili kuti ndiyambe kuyankha funso limene lolo, I may undo zimene tapanga achieve. Mungana haudi mwandifunsa masiku 4-5 apitawa mwina nkanayankhira mwina. Komano pakali pano pa mene talankhulirana ndi zimene tagwirizana zimene mutaziona kusogoloku mundilole kuti ndisayankhe motero. Ndilibwereze funso zokuti UTM inatuluka mu alliance mudziwa mudamva? Ndili Malawi munotu ndinamva kuti idatuluka. Ndinamva ndizokuti onse mu onse amatchulamo muja inu munalibemo? Ananena kuti onse anati tonse kuchipani tagwirizana kuti titulukemo. Mu onse mu tonse achipani muja inu mulimo? So pano ndinene chonchi tindi constitution, okay, tindi constitution komanso agreement ija inetu achilimana ndionesa agreement ija line by line, ndikuiwerenga line by line, meaning yake line by line. Zili mutumu machokedwa mu alliance ndikuwaziwa angachoke anthu bwanji zonse ndikutani ndikudzidziwa. That's why ndanena kuti awu ndi abale anga onsewo zimene analankhula ndinamva, anali konkuno timalankhulana. So ine kuti ndiyambe kulankhula kuti apo tanapanga kuti kwa apa kutero sizikhala bwino. Ndemo zionera tili ndi Amalawi ochuluka amene akutionera pano pa akubayizika mwina amene ubayizikira ine pano ena lizipo muno ena likunja agwiyezo kuti chani kuti ndimayankhula ndi president wa UTM ndiye ndevu zamwe wafusa kodi pano pa UTM ili patipati mgwirizano wake ndi MCP tiyayankhe kuti chani anthu amene inutu mwandipasa yankho kale mwanena kuti alipo ena akugwirizana zotulukazo kapena mwanjira ina ena akugwirizana ndi awa akuti tutulukewo ena akugwirizana nafusa kuti amayankhula njawala ananena kuti tonse nene mafusa ati mutonse mu inunso mulimo. So pano funso limene lolo, before that question you actually said ku UTM kuli magawo awiri. Kuli magawo awiri? Ndikubwereza zatu zimene mwalankhula inu. Ndikira nimalize kuti ndiyankhe mene mwalankhulira. Kuli magawo awiri, which means ena anena kuti tatuluka, kuti mwauza kuti amene mwatuluka mundandana ni ukuku kukhala anthu. Ena muti sitinatuluke kupita ukuku kukhala anthu. Now amene ati tatuluka apita ukuku with leader ni ndani? Michael Usi. Amene sitinatuluke with leader ni ndani? Michael Usi. My job is to make sure that both come together. By doing that, I have to avoid responding to certain questions, because by doing that, I may injure the very strategy that will bring the people together. So when muntu ukamadwala kuna kuti kodi amene wachira kuna kuti tukukaika opereka mankhwala usapereka. Muntu akudwala amene achira koma amene no. Amene mwasalanu simunanene kalikose kusala kuti kumene muliko amene analankhula ndi amene atulukawo
so zimene zili malembedwa ondita tipite ma records tipeza kuti ndithu ma front page ma newspaper ma TV ma wireless UTM yatuluka zomwe zili ma records zinazo sizili ma records so pano pande kuti UTM inatuluka titenga zimene zili ma records chifukwa let me correct you. Let me correct you. Kutuluka chipani kuchoka mu alliance or crucial decision yoti ipangidwe simatira pa CC pa central committee central committee pakala proposal and the proposal ya ku CC is never announced. Takatukhala ni ma central committee meetings ambirimbiri anthu samaziwai we never announce. Why? Because imakakali pregnancy you can abort or ukhala ni mwana. So because of that you don't announce kuti ife pakali panopa ku CC takambaza kutiza kuti it's pregnancy whose the results you don't know. You're not trying to settle a piece of puzzle who's the responsible or who's the answer you know. No, it's a proposal. Mukayipanga proposal ija mmaisunga mmaitana NEC and the one calling NEC yo amakhala president ndikuna kuti maganizo awawa. So it goes up like that. So pano apapa sindikufuna kulowa muzambiri, I'm just illuminating process imene mwakalira malingana ndi mmene ndondomeko ina kukalira. Abantu bakuvuta kuti tichokepo right honorable chifukwa chokuti tima ina kuti tiziziwa kuti tili pati. So that's why ndimanena kuti for avoidance of doubt allow me to say kuti zimene zili ma record ndi zimene adayankhula neneri wanu wachipani chanu, otherwise nimaona ngati kuti ngati panali kusintha maganizo akanabwe asozayankhula. Yeah, so pano inutu chifukwa akakhala kuti sana nene choncho ife tikuona kuti UTM inatuluka chifukwa chake ndimafuna ndibwere ndi funso langa linalo kuti munatuluka chifukwa chani. Ine ndikufunsa ndifunsonso apapa kunena kuti ukati ukalowa nyumba ukati ndatuluka ndikuti uli panja atu ndikati ndatuluka ndikuti uli panja. So pano ukatatuluka wina alipanja wina kuti kati muno nina kuti kati muno ndio unakuti usani kuti tatuluka unakuti ndatuluka mesa amati nose ndende kuti ukanena kuti tatuluka nyumba panja hapo tatuluka wina kuti yayi ine ndili mamuno ndimana kuti yayi usani kuti unakuti ndatuluka ndiye kuti ndimalize chonchi ndatuluka ndende nyumba muno akukambirana kuti apereke mawu amodzi as UTM, and that is my job. That is why I'm not blaming either party. My job is to bring UTM together. That is why Madam Kaliata anabwera kunoko takambirana and we have agreed zimene muziziona kusogoloko. So people shouldn't be in a hurry. Kutuza nisanga sanga. Okay, what will that right do to the people? Right on, with due respect, it's yes. Not like we want to be in a hurry, but we wanted to find the status of UTM now with MCP. Are you in? Are you out? Now, to find out today, it is not critical. Why not? It is not critical because it is news. It was when the announcement was made. Yes, you heard. Yes. Everybody and yes, news. But news is nothing if it has no implications. Right? News is nothing if there are no implications. Because mtakuna uti pakali panopa ineyo ndakuta kuma basi kuzipeza basi ndikwenda pangono. News is nothing if there are no implications. That's why I'm saying kunena kuti awauti ndatuluka ene ndiri nyumba onse aja ndi UTM akhale pamozi anene mawu amodzi. UTM isagawanike and ndikuuze ni ineyo I'll do all what I can and I think and I know I'll be successful kuti tonse tibwere mawu amodzi. You're being successful means kuti bring them back into because it appears kuti inuyo muli konko koma ena wadatuluka ndekuti ngati mupambane ndoti mukhati mwalo isaso. Is that what you're telling me? Let me also say this. Mungamati inuyo muli konko. I want you to get it from this perspective. Ndalomalo achirima. Pamene achirima bati siya anali outside government ali inside.
pamene achilima ine ndalowa malo mwa achilima pamene achilima amatisiya anali kunja kwa boma anali mkati mwa boma. Why were people dancing? Awatalengeza kuti atuluka uko mawerenga bwanji niyo ngati msogoleri wanu msogoleri wa chipani na anthu ena kusangalala kuti achukako and anthu anamba mpana kumawerenga day 2 of independence freedom kuli mavuto kumene kuungilizana wa MCP ndi UTM kuti anthu ena amachita kufuna atachukako ngati akukakamizidwa kukhala because mwina asogoleri mukuwakakamisa. Ndifuna ndi kuyankhiso motero pamene Yesu amapachikidwa ena manyadira kusangalala ena amalira zinambika kale. Yesu mupachikidwa ena we are celebrating kuvina kutani. You cannot ask kuti bwanji awama vina amasangalala kuti Yesu adani akupachikidwa ena nakhumudwa. But Yesu atazuka is when people said kuti amasangalala aja nenga tauni ndi wazuka tu Yesu ndiyanke choncho. So bwana Vice President kuchoka pafunso tilibe yangu whether UTM is still in alliance with mazipani zina including MCP or not. Yeah, ine kuti yangu lache everybody should dwell on the implication. Answer sinipeleka ineyo dwell on the implication. Tatuluka what's the implication? Sinatuluka what's the implication? Weigh the two and then you make your judgment. Chabwino. Now akubanja anadandaula kuti kuli anthu ena kuyimba mafoni sana biseso kuyimba mafoni ya ibwerani mayi chilima eka ena muzatengi maudindo kuchipaniku muzakhale maudindo kubomaku ndi anthu amene akuti ngati akunena kuti azakhale maudindo kuchipaniku ndi nda kuchipani amene akuti muzakhale maudindo kubomaku ndi ali kuboma mumayimba mafoni ngati Vice President kuyimba mwina kupereka offer tima positions. Maybe mawa mino anandipanga eludi ayu meni nawerengera ine meni ndinamvera anapanga dwero pa meaning not definitions pazimena malankhula. What they wanted to land on Malawians was the significant meaning of what Bwana Valera was saying. Leave the family alone to grief. Musapanikize ndiza ndalezo. Musayuze izina chilima pazimene mukupangazo. Akamayimbiridwa mafoni oyimba sindikwadziwa ino simunaimbepo. Ine nthawi zimene ndakumana ndi Madamu Chilima sizinali kukambirana zokhuzana ndi kuti position aye makumana nawo munga mai abwana wanga nakumana nawo ngati ndikulankhula ndi mai abwana anga. So phone mumayimba koma simu kupanga offers. Yeah, sikuti phone ndikumayimba ndima kulankhula nawo pamaso kangati. Yeah, imene zosafunikira. That's private. Okay, nanga when it's like they are being bothered. So I just wanted to find out, are you one of the people bothering the family? I don't bother. Komaso ndine ichi. Ntengerepo mwayi kuti ndine ichi. Kufa kwa muntu ndi chinthu chopweteka. Don't play with it. Chifukwa muntu akamwalira, what happens is 1. Amakhalapo anthu onena kuti siku la maliro amamva chisoni. Akangochokako akadya sima zikasangalala ndipo makhala aini yake amaliro. Mayanga namwalira kalikale koma maliro wawo amandipweteka mpaka na lero. Although pakali panopa ndikuzimira pandekha fanali mayanga zimandipweteka mpaka na lero. When I hear anybody say anything za mayanga amene amwalirawo zona kuti izizi zikundipweteka mtima ndizowawa. Maliro osawaseweresa because ali ndi meaning. Anthu amazuka usiku ndikumalira kuti ambuye zona kumazona zimene zona kena kukanda kusangalala ena mapenga kumene. So when you are talking about muntu amene wamwalira ngati Chilima aja, don't play. Muntu wankulu wamwalira, there are lots of meanings pazimene ziyazo.
inu munaona munthu mwana akagwa mmakhala chikhalire munthu wamkulu mwana akagwa mmati chani mmanena kuti zuka wagwani chani mmalankhula zambiri. Munthu wamkulu akagwa akulu amazuka osalankhula kalikonse ndikumakamuzusa Chilima ni munthu wamkulu wagwa wapita ena feta nguzuka osalankhula zambiri because we know wagwa isi mwana simuyankhula zambiri mwayankhulapo za Mtiko. Mtiko uli ndine ndi chani mufuna mve ndani? Mtiko uli ndine muchizungu eyes on the ball mawu amene aja ndi achilima amanena choncho. Yes chief Mtiko uli ndine ayi Mtiko uli ndine ndinamasulira kuti ndipange unpack because kwa anthu ambiri niona kuti inelo mundinene ulo mutani eyes on the ball anazungu ndiyangana ambiri it's about communication. That's why I wanted to unpack eyes on the ball. Maya akamapika eyes on the ball. What's the objective? Ena anatenga chiwaya kumapulisa zinthu akuti Mtiko wa Michael Usi sana nivesi. It's eyes on the ball. Mufuna mve ndani utenga umene uja. And why are you saying it now? Because kundifusa ine ndona ngati kuti zimene kuchitika ku UTM because you and me may choose to disagree but kuli kusempana magani simukulankhula chimozi. That's why talephera kuziwa kuti tili ngati mwa tonse ngati UTM kapena ayi talephera kuziwa popo because zikuonekeratu kuti kukirana. Komano my point is not bwere ku Mtiko mukufuna kwauza anthu kuti panopa ujeni ndanyamulano ulemerero ndineyo so ina amene akukuwa kwa kunjako musadandaule Mtiko uli ndine nditaphike zokudya ndine ana UTM ndamene ataje. Samano tamvesani izi ndizikuuzani kuti anthu akuti mverawo azizwa kuti mtosata chani inuyo anthu akuonani kumenyana ndi akazanu ndiye mwakambirana awiri wanuwo ndiye wina akubwera nkumati amakumenyani chonchije chinafika ndi chani mukakondo kwa yankha simwayankha because you have gone past that incident. Mwayamba chapter china. Now when you start to resurrect that, it means your discussion, reconciliation, whatever ndakazanu was not sincere. Ndiye pano pene ndikulankhula amene akundimvera a UTM amene ndakumana nawo. They don't expect me to admonish them. They don't expect me ndalankhuleza mwana. Because I've told I'm not going to fight anybody. Brothers, sisters, let's come together timange chipani. So I cannot dwell on anything that was said prior to our meeting. Because doing that, as I've said, it will injure the very same strategy that we are using to bring us together. Akabambe alowa UTM. Ngati ndani? Ndi munthu Malawi. Okay, chifa. See, but the freedom of association. You know why I'm asking that question? He went further and said UTM, you win a bomb at 2025. Ite ndingulwa kuchipani ndikande zimezi. Amani ndani? Akabambewo. Nangati ndikabambe? Yeah, I'm asking you because you are the president of UTM. Are you contesting in 2025? Akabambe akuti UTM, yukubanga form next government in 2025. So I'm asking you. That's why ndafusa kuti alo angati ndani? Kuti mwina akuziwa zina zimene sindikuziwa. Alo akaya mwina ngati advice anu, kaya kuzatenga chinthu chikwa inu sindikuziwa. Koma he said kuti UTM is forming government in 2025. So I'm asking you, are you running for the office of president against Achagwela? Kuti you will win and become our president, which is what Akabambe is telling us as he's joining the party in Cholo. Akabambe tu ndi akulu. Wanali ni governor wa Reserve Bank. Mukafunse iwo kuti manina kuti UTM boma 2025 matenda uzachani akakuuze ndiwo fana nina sini akananina kuti ausi president 2025 mwanandifunza kuti mnatuma anguti tu UTM boma yupanga form boma 2025 iwo amalankhula zimene zozo ndi munthu wankulu akudziwa chimene akulankhula ine sindingayankhire Mwafusa kwafusa uliyani nanga si president ndinu yono panopa kuti mukuti chani Akabambe mukuti chani president ndineyo ngati ningafunse sindingakuuzeni pali zina zimene sibwene yakuziwa
mufuna kuziwira njira zambiri zozikupwetekeseni mmimba. Dziwani zimene that is enough for you. Zinazo mutirekere ifeyo. Are you concerned kuti he might contest against you convention ya UTM kukatenga president umina afuna kampikire pana kuima kukatenga boma 2025? Ndisayangane akabambewo ngati munthu kuti wangubwera kumene. Ifa constitution yaso ili ndi malamulo ache yokhuzana ndi munthu amene angapange contest. That one is not something that I'm going to front at the defense. Komandi yake kuna kuti zitateka kuti yo abanga contest. You know what? We look at the bigger picture. The best should be given the mantle. Ineyo Mulungu andipasa mpata all this time. Ndigwire ntchito. Ndisayangane za munthu wina kuti akandilanda ndipanga bwanji. No. Kona manena kuti ntiko lindine, ntiko wangawo. Ndikufuna kuti ndipike anthu adye. Akadya Mulungu akanena kuti wapika anthu adya mothandiza achakwera. Lekeza pomwepo. Ndilekeza pomwepo. Akabambe takhati kwaona kumakando lighting. Adakali ku DPP. Anthu kumaona akabambe tawo, akabambe awo. Momwe amatuluka DPP, anthu sana dabwe, anthu amaziwa so kumene akulowera. Do you think kuli anthu ena ake kumbali who they are working against you ndi akubweresa akabambe to topple you? Apa ndikuyankhe ni chonchi. If there is anybody that is working against me, they will not be successful. Mabonda mala. Nikuti, I want to repeat. If people are working, if there is anybody that is working against me, they will not be successful. Because kumenyana, akamata kumenyana, we are kumenya. I'm not going to fight back. I'm fighting nobody. I'm fighting poverty, helping Dr. Chakwera kuti dziko lino liende bwino. Poti muchita fight poverty takumvaniso mkulankhulaso posachedwa apa kuti paziperekedwa ngongole zopanda chongola zanja. Iyi nde itiso imeneyi right on up. Kani yona kuti uli ngongole. And this was the first issue imene nakambirana ndi bwana a President Chakwera. Kuna kuti kunja kuno kuli anthu amene akuvutika ndi umphawi usikala masewera. Chiongola zanje timati chani chikole. Munthu yo kumuyang'ana chikolecho achitenga kuti pakuti iyeyo chimene chikole angapereke ndi moyo wake. Alibe china chilichonse. Ndiye ntayibweresa nkhani kwa president. Anavomereza kuti zikolezi ndizoona maka kwa anthu osauka kwambiri. Ndiye anazoti vipi go for it. Ndiye ine na kukambira ndi akunifi anakatingira ku body. It's not free for all. That we should be emphasized. So it's not free for all. Ena akupereka chongola zanja ena amwayi atha kukatenga zomwe zopanda chongola. Tiya yisikuti amwayi. Pali anthu ovutikisisa tine chilungamo munga inu mene muliri kukupasani ndalama 250,000 ya business ngangala kopya ndipangana uchani yiyi pomwe wina kuthokoza Mulungu. We are looking at those amene ali osauka kwambiri komanso nene chonchi. Yes ona. Anifi abwera longosole bwino koma the bottom line is the very poor amene ali misikusa timatemba zibwente chani pang'ono alandira. Do you know why I'm bringing this issue? Kumbuyo ko tamvapo ndithu kuti tikamayandikira nthawi zisango anthu amatenga ndalama zimene zijazi ngati kugawa no Father Christmas. So I've had my cases kumbuyo ko where not NIF chifanifi yabwera after medefi janjani adapereka ndalama zokuti sadatolere. Their collection has always been a problem. Now NIFI inabwera bwino pamakanga palisanite akubwereka akukatenga akubwereka. Now when we hear my politicians kuzayankhula ngati choncho we become worried. Kumasole apa pandi kupempheni chonchi. Amati konda nzako mina kuzikondera yomwini. Anthu ambiri akumalankhula choncho ndikuza kuti mukufunsa izizi not as wonder kuba mukufunsa izi monga media house. I know you love people. Ineyo chifukwa president kakumana taizambiri ndi ineyo he knows nakagwira chito kwadra community development and umphawi ndi mauziwa. Issue nayibweresa kwa president ndi ine.
si iwowo koma iwowo anali ndi mphamvu zonse zona kuti no koma tinakambirana ndikuoneka kunena kuti anthu osaukisisa kwambiri chikole achipeza kuti nimene kunena kuti chikole kapena chiongola zanja iya chikole tu we are talking about chiongola zanja, we are talking about chikole kunena kuti ujeni chikole tu ndikunena kuti chikole ndiyo kuti ndishulite kuti ndatenga 100 ndikaliphira kupereka 100 muzatenge tebuli yangayo ndi chikole chimene chocho komano yapa mwamba yosabweza pa mwamba ndatenga 100 then ndikwena nzabweze mwina 110 zina zonsezo remains the same fan business itu ndili nduna natural resources ndimachoka ine ndikusiya galimoto ya unduna icha ndikulowa minibus ndavala kuti asangaze kuti uyu Michael Osi navala ndikukhala mene mujamo ndi anthu amene na miseche yawo kulankhula khani mene imakula kwambiri njala chikole nakauza bwana ndakwera minibus ndikwera minibus anthu amakamba izi so there's what we call capturing voices. What are people saying? I've been capturing those voices. So right on up mwina kuti tisapite kutali kunena kuti akatenga ndama yazibweza abe ndi interest yazibweza komano chikole icho ndi chimene akhoza kuchiona kuti apange bwanji chifukwa anthu akulephera kupeza ngongolifa cha chikole chabwino ndezinamveka mosiyana chifukwa zinamveka ngati kuti ni ndalama zoti anthu akatenga sazibweza ngati kuti tangogawa ndipo somanati mumvese manena kuti mukatenga ngongole muzibweza chabwino pamene poti chokwepe kufa tukuthamangisa ndi nthawi yathu yatithera na know kuti zokambirana ndi zambiri so golo la UTM ndi MCP ndi lotani tizakuuzani chabwino so golo la UTM ndi lotani labwino lowala kwa basi andi ndineso choncha papa kunena kuti achilima amandiuza kunena kuti UTME is South for it represents ideology maganizo Rainbow Party whatever you can call it koma nchonena kuti anthu maganizidwe awo magwiridwe antchito that's why nina kuti ineyo zimene amachita achilima ma reforms zimene anachita zija ndizipanga implement nalankhula ndi a president even achilima alipo a president kumanena kuti hii one chimene alankhula chimodzi taina yake amapanga comment pa ma suggestions achilima akuna kuti president ana kuti the VP is a brilliant person ntukwauza kuti izifandika afunse that was his comment chibwino tizitsunta nthawi yathu yatibali right on up ndikugwirani kukamwa muli mwana mkasilira mutakhala mphunzitsi wa primary chifukwa mukafuna njinga ya moto mulungu akubweresani kuzafika minister kufika vice president mungomaliza kufika super pachani president do you have those ambitions or whatever plans kuti ambuye ndafika kale apa pa one step masala step imodzi kuti mungo mafuna kuti akhala bwera cha ndikuuza ndi choncho kuna kuti ninakuuza ndiso inu pa interview kuti my job is to do my job is not to keep my job ine ndimakhulupirira kuti chimene mulungu wakupasa uchichite mtima wako wonse usazibweresere temberero komanso usatanganidwe ndikuyang'ana kuti apo bwanji kumene ndikuchokera ine konse kumene kwadusa ineko I trust in God kuti pamene mulungu afuna ndikafika it is possible kuti mulungu wafuna kuti kanthawi kamene kakaka ndiathandiza chakwera dziko lisinthe ndimwalire who knows kapena iyayi mulungu wafuna kuti ndikamaliza apapa ndikukhala MP kandikhala MP kandikhala chani whatever chimene mulungu wandipasacho ndikufuna ndichigwire bwino ndiyankheso motero kunena kuti do you know what munthu akabwera pa dziko lapansi mulungu amafuna kuti agwire ntchito yoti akhale anthu iye akhale daliso kwa anthu ena
amwalire judgment kumoto kapita ku paradiso game yatabati yatabumwepo ine ndesi nimazunzika kwambiri ni position kapena kuti kwa amene atamusankha mwina black tabakate ine nimapanga focus nadabwa kwambiri anthu atayika ma privileges ndikuti chonde please that is not what I want ine ndikufuna job description that is what I want to say people will not judge me kuti koma amaenda pa magambo no avanipanga judge ineyo kuti uyo ali VP sinagwire ntchito ino ndi ya president ya UTM pa ballot baja simuzakhalapo aziwa ndi mulungu zoti nzakhala vice president lero mulungu amaziwa ine sindimaziwa chifukwa chochitika chonena kuti chinampwetekesa tu satana ndi zimene zozo zona kuti ineyo ndizakwera nzakhale pa mpando wa mwambayo mwakuti wakuyikapo ndani ine ndiza wakuyikapo ndani chabwino nthawi mutapita kuti mukalankhula koyamba ngati vice president munayamba ndikuti ndakakamizidwa kuyenda ndakazanga ndakakamizidwa kuti ndisamakagulese zinthu musika chifukwa chani mama kukakamizana simafuna kuyenda ndakazanga simanyadira when I was saying sina ndakakamizidwa nena kuti ndakakamizika ineyo kunyumba kwanga timafuna tizikhala moyo wa basic zomati taona ndi wakuti mwakuti even ndi ananga omwe life yawo anthu ambiri samadziwa ina adziwa pompanopa naona uyapanga chinkhoso yapo adziwa anthu pompano chifukwa chonena kuti ndine vice president ena naona mtakhala nduna chifukwa chani amadziwa kunena kuti kukhala munthu oti ndi munthu pamakani freedom yache so amasankha ndi mayiwa kuti asamaonekere kapena munapika ino simuzoonekera kugulu ya iyayi mukamaita perete ndikupasa chisanzo mukamapanga perete iyo uli pano uyu ali apa ndiye mukuyenda perete mene mukuponyera muja amakuza sinzako yitu is a training imene muli nayo. In other ways, we say the organizational behavior, that is what guides your behavior. Yabamene popo komanso ine I'm never interested kumalankhula za kunyumba kwanga. I am vice president. What is relevant is for me to deliver to the people. What about uyo kunyumba kwanga au kunyumba kwanga is private. Tizaona nokomano my vice president kunsonkhano ku. I don't want to respond to that. Nanga sinchito hii. Betu. Nchito hii tu mtu menda. Yeah, so pano my vice president atakha tumona menda. So pano what I'm telling you, nobody in Malawi should ever give me pressure. Kuti mwana wako atuluke, maya kwanu atuluke. Nobody should give me anybody to give me pressure. Give me pressure kuti tipange deliver. Akatuluka aine atuluke. Okay? Akatuluka aine atuluke. Inetu I know. I've been schooled. Ndi madziwa. And let me tell you, Joshua Nkomo, mkazi wake, nisi mayanga. Zandale menezi maendera, timaziziwa. This time around, ndabwera kuzapanga firu malo achirima, timalize ukuku. Sinali pa ballot. Ndiye achakwera kuti tawina. Tukumalizisa ukuku. Ndiye ifeo kumalizisa ukuku tindi behavior yathu. How do we help the president with sincerity kuti timalizise? Mwandikumbusa mfundo yabwino right honorable Pepani mwanena kuti mwabwera kuzamalizisa ya vice president and people can't help it. Tukuma kuchita ndipenda kumpea kuchita ndi contrast kuti achilima kana panga chonchi kuti amai kusa kupanga bwanji. How should we do that in all fairness? Number one. And how do you think you're fitting in the shoes? You I know you don't want to be number 2 Chilima, you want to be number 1 Usi. But how are you doing it? I'm not in competition di bwana anga anatisi yao. But I should hasten to say anandiposa zambishi.
some of the things anandiphunzitsa will be illuminated through my actions. Koma, I am Michael Ussi. There are certain things that I will do that he may not have done. But zimene imene kuchita ineyo. Zimene iwo atakatha kuti alipo kana kuti ayusapange zimene zizi. But are you being sensitive? Kuti mwina mwake kuti mwina ndizioneka ngati ndikunyadira kwambiri kuti fanzanga iwachokapo ndenda peza mpata uwu anthu akundiona bwanji. So mwazichita second guess pena nokha. Mukakhala kuti uli waikhawa. Ndikupanga bwanji Yesu adafunsani. Kuti anthu ambati chani zaine uku kunja ka Afrobarometer. Munthu wachedwa upita kuchalichi ndiyankhe choncho. Wachedwa upita kuchalichi. Ukuthamanga walwa nchalichi. Umathamanga so nchalichi. Munthu wachedwa uchoka kuchalichi. Simangonena bwino bwino. Ende basa. Tinokusa busy. Inuyo, you're talking about sensitivity. That's what you have said. Yes. You're talking about sensitivity. Yes. So I'm saying, wachedwa munthu upita kuchalichi. Walwa nchalichi. Uzithamangabe. Suma thamanga tu. Walwa nchalichi. Muli behavior yake. Ine sine mwana. Ndikudziwa kuti m'bale wanga anali apapa. How do I behave? M'bale wanga watisiya. How do I behave? Chibwe. Mawu anotsiriza. Right honorable. Takutongoza mnatipasa mpata ticheze nanu nkhani zambiri. Ndiye samuzatilolanso tibwere tizamalize zina zimene sitingakwanise tsiku la lero. Malawi yawo Malawi kumene kukulena UTM andime ndikuonera ine kuona kuti kuli UTM awiri. Akundiyang'ana. Akukuyang'anani. Ileso ndikuyang'ana. Akundiyang'ana iso ndikuyang'ana. Then iso kuli Malawi enaso amene akufuna kuona vice president wanu kuti mugwira motani. Mpando ndakhala kumakonda kukhala banda. Nango abwerekera chifukwa kugwira ntchito zina amakonda kufunsa funso lokuti anthu atayiwala zonse. Zimene akamba pano papo. Ndi chani chimene agwire mene akupita kukagonako kuti program ikuluka mazulu ano. Kuti times imayankhula ndi a vice president athu Dr. Michael Biswick Ussi. Atisida uthenga wanji pamene tikugona. Amenewo. Number 1. Ndine vice president. Sine president wa dziko. Ntchito yanga ndikuthandiza a president kukwanirisa masomphenya a Malawi. Ndigwira ntchitoyi ndi mtima wanga wonse podziwa kuti a Malawi Congress Party, UTM, DPP, UDF, AFOD ndiye na opanda zipani onsewo akufuna zikhala moyo wabwino. Ni ntchito yanga kuthandiza president kuti zimene zitheke and zimene zozo ndizichita Mulungu akasokolera. Number 2, ndikubwera kwa Malawi ngati munthu amene ali ndi experience ndi umphawi. Sindikubwera kwa Malawi kugwira ntchito kuti tizina kuti onani ananga, onani abale anga, onani amsafuso za mkulu wanga kuti kodi mkulu wanga ali kuti. Ndine mkulu wanga, people amsakumudziwa. Moyo wanga ndona kuti tigwire ntchito a Malawi mchimene Mulungu anandilengera. Right Honorable Dr. Michael Biswick Ussi amene ndi a vice president athu. Kuchokera kwa ine Wonder Msisia komanso ndinali ndi Zaki Kasonda, Alessio Banda, Gift Mulaviwa, Jonathan Pankuku komanso Brian Banda amene sili naye pano koma iye ndi producer wanga wankulu. On behalf of everyone else tikuti zikomo kwambiri chifukwa chokhala nafe and goodbye.